Haleluya. Verse 43, uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam eparadisi. Haleluya. Bazalwane, apha siva uYesu ethethe ilizwi esemnqamlezweni. Haleluya. Siva uJesu ethetha elizwi esemnqamlezweni. Haleluya. Lithe lami iBhayibhile wayethetha nendoda eliyibiza ngoba libhada. Haleluya. The xa ndihlola ndikhangela ke ligama lebhada, ndafumaniseka uba ibhada ligama lemboleko. Haleluya. Ngokolwimi lethu ndingathi sisihange. Haleluya. Ndivuye Yesu ethetha lamazwi ukuthi namhlanje, haleluya, uthi namhlanje uyakuba nam eparadisi. Haleluya. Ndithe xa ndikhangela ke uYesu hlobo lendawo enjani eli aya kulo nale ndoda. Haleluya. Haleluya. Ndathatha uyihlola ndafumaniseka uba ithi xa ndiyijonga ndiyilandelele, it's a higher place. Haleluya. Iparadesi, it's a higher place. Haleluya. Iparadesi, it's a place of peace. Haleluya. Ububuke wayijonga kuLazaro ehleli nesicebi. Haleluya. Lithi iBhayibhile mawufunda kahle wayengale kwethuna. Haleluya. Uma ungafunda kahle uLazaro wayesekuthuthuzelweni. Haleluya. Usho ukuthi yonke into ibibuhlungu esemhlabeni, nawe ufike kwixesha lokuyonwabela. Haleluya. Iparadise, it's a place of peace. Haleluya. Lithi yelami iBhayibhile uthetha nale ndoda ilibhada. Haleluya. But ndinowuthi okanye ndaqaphela nto kule ndoda. Haleluya. Ithi xa enye ihlazisa ngoThixo okanye ngoJesu. Haleluya. But ndibona intobeko. Haleluya. Bazalwane, xa ungumzalwane okanye xa ungumntu uhlezi kwindawo, haleluya, apho kubuhlungu, ubona uba kweli xesha ndikulo bekufanele uba ndiyaqalekisa. Haleluya. Ubona uba kweli xesha ndikulo bekufanele ubana ngaba ndenza izinto zilungelelane nemeko yam. Haleluya. But sibona le ndoda ityhilekelwa nguThixo. Haleluya. Isisoni. Sibona le ndoda ithwele umoya wobuhange, but ityhilekelwa nguThixo. Haleluya. Sibona le ndoda ithwele zonke inkohlakalo, ngoba eligama lisithi sihange, akulogama nje. Haleluya. Sibona zonke izinto ezicorrupt ezirongo ziphezu kwakhe. Haleluya. But simbone etyhilekelwa nguThixo. Haleluya. Ndibona umntu okude noThixo ebona uThixo. Ndibona umntu okude noThixo eqaqile, ebonana noThixo okanye esazana, etyhilakelwa zizinto zikaThixo. Haleluya. Akatyhilekelwa zizinto zikaThixo ezenzekayo, utyhilelwa zizinto eziza kwenzeka. Ithi le ndoda xa uzayo, haleluya, ithe iBhayibhile beke ndangena kuyo. Haleluya. Uthi uJesu makathetha kweparadisi ngumyezo, ngizoba nawe emyezweni wakaThixo. Haleluya. Ngamanye amagama ndithe xa ndiyilanda emva, haleluya, ndafumaniseka ukuba kunokufaniswa kweparadesi ne-Eden. Haleluya. Kunokufaniswa kwezinto ezimbini. Haleluya. Ithi le ndoda kuYesu, xa uthe wabuya usebukumkanini undikhumbule. Haleluya. Ngamanye amagama lo mntu utyhilekele nguYesu ezobuya engekabuyi. Haleluya. Sibona umoya wentobeko kaThixo phezu kwale ndoda. Haleluya. Kuhloko mzalwane emosha uThixo. To be humble, ube neopithe ukuzithoba phambi koThixo. Haleluya. Sibona indoda engumoni engenzanga kahle izithoba phambi koThixo. Haleluya. Kwanamhlanje, haleluya, haleluya, kuyenzeka imimoya ekhohlakele okanye yobuhange ibe liqela pha kuwe. Haleluya. Kuyenzeka omnye ngendlela athetha ngayo engantlanga. Haleluya. Ibe ngumoya wobubhada phezu kwempilo yakhe. Khumbula ndithe igama lobubhada lithetha isihange. Ngamanye amagama xa kunamazwi okanye kuneentetha zakho, haleluya, ezingamzukisiyo uThixo, sukubanjwe ngumoya wobubhada. Haleluya. Haleluya. Indlela othetha ngayo ngesifundisi kwabanye abantu, haleluya, sububanjiwe ngumoya wokubhatha. Haleluya, haleluya. Indlela owenza ngayo, haleluya, ebantwini ingamkhombisa uThixo okanye ingamvezi uThixo, sububanjwe ngumoya wobubhatha. Haleluya. But kweso simo sobubhatha phezu kwaso kwanamhlanje, haleluya, kwanamhlanje, haleluya, ingathi ndibona uYesu akasagwetha okanye akasajonge emva kwizinto ezenziwe yile ndoda, akasajongi kumoya wobuhange ongasemva. Haleluya, haleluya. But ndibona isethembiso, haleluya, sisenziwa kumntu ongazani noThixo. Haleluya. Kusithiwa namhlanje, haleluya, namhlanje, haleluya, kungenzeka nawe mntasekhaya uhlezi ukhona etendeni, izinto ezingekho right okanye ezingahambisani noThixo zihambe zaba ngumoya wobubhatha empilweni yakho. But when you repent, xa usiza kuThixo, akathi uThixo uzokusindisa, akathi uThixo uyawuhlangula, but uthi namhlanje, haleluya, namhlanje ndiyoba nawe eparadesi.